So, let us understand. Eh? Ah, Konuche, how far now? Where you dey go? Na dey go. Na one guy o, my guy wey just come this country. E no tey o. Na for psychiatric hospital na I carry food. See now, na food dey here. You see, na rice dey here, and the things wey I buy for am, I dey carry am dey go psychiatric hospital. Are you serious? I dey tell you, this guy no be February the guy come this UK. He go work o. Na him and one guy get small problem. Na him the guy pull shirt because na Warri guy. He think say he dey Nigeria. Begin dey tell am for office. You no know say this guy say I dey mad. You no know say this guy say I dey craze. How you go talk that kind thing for UK? You UK wey be say this small thing. Yes o. This country know say this small thing, they don say the person dey mad. The person dey get mental issue. The guy begin dey hala. Even as I dey shout like this now, if oyibo see me now, they go think say I no dey okay. Now the guy start to dey shout. Una no tell am say I dey craze. Una no tell am say I dey mad. You are mad, and you're using your mouth to say that you are mad. You no know say na UK. He no know say na UK. They don carry the guy go psychiatric hospital. Now the problem now na how he wan take come out. Because I hear say for that place wey he dey, small time he go meet the doctor, tell the doctor, "I am a Nigerian. I just came here February. I am not mad." Another mad person go dey there shout, "I am from Cameroon. I just came to UK. I am not mad." Another person go shout. They say one Jamaica gang wey dey there go shout, "Bumboclaat man, I'm the lion from Zion." Are you serious? How they wan take release am now for that place? Then they say one other Abakaliki person wey dey there. That one go shout, "Krik bap, cash kude, krik bap, kap, bap, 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 to the cram with the hole now." Now the doctor go come say, "Okay, they don enter stage 2 madness." So how you wan take come out for that place now? I don't know. That's the problem. You understand? So wetin I dey talk na say make I rush. Next time, you see am, you see am, you see as dem dey talk am. So na I dey talk, you think say na joke. Make I rush dey go this psychiatric hospital abeg. Make I just go give am, make him chop. Ka ọ nọrọgodu ebe ahụ first, pending when he go come out, because e no concern me. I no know how he wan take come out. Make I dey go na, because me sef, I dey even fear too before they go carry me put join for inside the matter. Make I dey go, make I rush enter. Make God help that guy, yo. I swear. I no be visa agent o. I no dey WhatsApp. No be me dey chat you o. No be me dey ask you for money o. Na scammers o.